ena dimoun de kote lopozision ki pe trouv sa sinema ki pe ale la, ki pe trouv kouma pe ridikiliz zot, e pe trouv sirtou ou pa kapav pran lion, rekin, kok, avek korbo, avek mo pa kone kwa ankor, pou met tou ansam dan enn sel panie. Be ala ki arive. Sakenn pou rod manz so kamarad. Sa osi, zot pou dir ankor, Pravin Jugnauth mem. Be vwala. Me sa ti batay de lopozision la, li an faver di gouvernman kanmem. Ou apel sa enn ti batay, ou? Si ou'nn swiv bien, ou'nn get sa bann mo ki'nn servi enn alegar de lot, e lor enn size ki pourtan bien inportan, enn size ki konsern, nou pe koz lademokrasi, nou pe koz, biensir, lamanier ki nou elir enn gouvernman, e kot fek la, nou'nn gagn enn zizman de Lakour Siprem dan sa kes la, se poukwa bann la, mo sipoze, ti vinn diskit de sa, me ou'nn trouve, zot natirel inn vini. Alor, ki li, kone, mo dir ou enn zafer, pa bizin zot pou fer le jeu du gouvernement. Nou, kom gouvernman, nou pe pran nou responsabilite. Nou pe fer nou travay. Laprev zordi, seki mo'nn touzour dir, palab, bann seki rakont foste, demagog, e mo dir, ikonpri seki mo lir dan sertenn pres regilierman, mo pa fer prose lapres, me seki mo lir, seki mo tande, mwa, sa pas lao, parski mo pe konsantre dan devlopman, progre pou mo pei avek mo lekip. E mo dir ou enn zafer, mo bien satisfe, mo ena enn lekip avek mwa ki soude e ki nou get dan mem direksion, nou pe fer letravay ki bizin. Alafin, dimoun pou trouve nou bilan. Se sa ki inportan. Pa seki'nn koze yer, pa seki'nn zour so kamarad, pa bann foste ki'nn rakonte. Seki inportan, dimoun pou gete kot zot pei inn sorti, kot li'nn arive, e dan ki direksion nou pe rod kontigne amenn li ankor.